Bugün Tımıtık avlunda bizning ишек алды республика программасы кысаларында төзекләндерелгән ишек алдын ачу тантанасы узды. Анда район башлыгы Марсит Шайдуллин һәм башка җитәкчеләребез катнашты. Kişiler reddinde bulunan kişilerimiz bizden kolxozda işlegen apalarımız, Marsilli apa, veteranlar, Igiz asfalt yol, iga kirgen çista su, jina, allı güllü şeşeklerge, yeşillikке kumilgen avul, barlık jirlik jitekçilerinin, avul kişisinin tilegi. Bizning endi 1.200.000 so'mga yo'l ishlari, asfalt ishlari ishlandi. 200 mingga yaqin освещениега bizning ketdi, ham 200 mingga yaqin малый arxitekturniy forma deb atalaydi. Skameykalar, urnalar, kirilgichlar, kovер qoqishlar. Shulay uq bizga Marcel Zuparovichning ayrim yordami, shu dvor jitellarining mana shunday zo'r ko'p yillik problema bizning решаться etildi. Kanalizatsiya ishlandi 600 minglik. Barlığı bizim 2 milyondan ortaq gitti bu dvorga işlengen programma haqlari. Şengümünden kutlayız, tebrik etamiz. Şimdi motorlu işi aldı bilen, tüplendirgen işi aldı bilen, onun Klara Vasilyevna sorab yürgeniye jığılışlarda biz endi uzgan yılın işlep bulmadı. Bu yıl işleyimiz dep söylüştük. Allah'a şükür. Birgelep şuşa bayramda qatnaşabız, aşabız birgelep. Rahmet. Rustam Nurgaleyevga, rahmet немчилерибизге, shunday programmalar bor respublikada. Şu programmalar negizinde pek ko'p ishni boshqaramiz biz. Bizning pensionerlar itiminden, qirg'otirlarin tabriklasangiz, bek yaxshi bo'lar edi. Chunki bizga ipi bo'lsa, fermerlar it bersa, biz shu motor turmushda yashaymiz. Xudo bergan To'liq bu yil 60% ekinlarimizni yig'ib oldik. 17 центнер оңаш. Бұл енді бегазинді. Шонда ел тұры келді. Халыққа да береміз, ұрлыққа да жейті, фуражға да жейті, кукурузлары өсіп кетті, азық та әзірлейміз, ұзған елі запастарымыз да бар. Hazırgi vaqtda maktabda ishlovchi o'qituvchilarimiz bor. Ularning barchasına da salomat bo'lib, oldingi kunlarda motor turmush etarga nasib bo'lsin.